Halo, selamat sore teman-teman. Ini aku punya bahan-bahan untuk masak sore hari ini. Bahannya yang ada seperti ini ya. Belum tahu ini masaknya seperti apa, jadi kita sambil jalan aja nih. Masaknya agak ngebut sedikit ya. Punya waktu 1 jam saja. Biar jam 6 sudah selesai dan kita akan makan bersama. Ini tukang tes rasa. Tara, menu sore sudah siap. Ya, terima kasih teman-teman telah mengikuti kegiatanku sore hari.